Hela de'it loron hira partidu polítiku sira hahú ona kampaña eleitorál no daudaun ne'e povu Timor-Leste komesa hasa'e bandeira partidu polítiku, maibé votus mak sei determina. Ida-ne'e mak situasaun reál iha área komunidade, povu barak komesa hasa'e bandeira partidu polítiku tuir ida-idak nia hakarak. Haree ba situasaun ne'e, veteranus Etíoco Guterres ba STL iha nia knaar fatin Balide, Dili, segunda ne'e dehan, bandeira ne'e bele hasa'e maibé votus mak sei determina. Partidu ne'e, haree hotu-hotu barbarak loos tun ba ne'e agora. Bandeira ne'e, ita bele hasa'e, mas agora ema nia laran ne'e sé mak hatene. Orsida ne'e bele hasa'e bandeira ida-ne'e, mas orsida vota ne'e, vota ba bandeira sira. Haree Facebook ida katuas ida, kala nia dada sa tiha bandeira ida sira, nia dada. Bandeira ne'e vota, vota ho konsiénsia. Ne'e la'ós bandeira ne'e hasa'e, hasa'e de'it, mas vota ho konsiénsia. Nia deklara, partidu polítiku nia obrigasaun tenke prepara povu tuir manifestu polítiku ida-idak nian, oinsá atu hadi'a povu nia moris. Observasaun STL iha terrenu, populasaun iha kapitál Dili komesa hasa'e bandeira partidu polítiku. Bandeira sira ne'ebé hasa'e mak hanesan bandeira CNRT, bandeira husi partidu PLP, Partidu Liberta Povu Aileba, bandeira husi partidu PDN, PD, bandeira partidu KHUNTO, Partidu Os Verdes de Timor, partidu UDT, PUDD, no mós partidu Fretilin, inklui bandeira partidu sira seluk. Jenice da Costa, Guilhermina Franco, STL News.